Enw yw Delyth Davies a wy'n rheolwraig y meithrinfa Gamfa Wen yma ar gampws Prifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant yng Nghyfyrddin. Byddwn ni'n gweud, y newid dwi wedi gweld gyda'r arolwg diwetha oedd mwy o bwyslais ar y gofal i ni'n cynnig i'r plant a ansawdd y gofal o ran adborth wrth y rhieni, wrth y plant eu hunain a wrth pobl eraill ynglwm ar feithrinfa, pobl proffesiynol, cael eu barn nhw a bod y gofal o ddydd i ddydd bod y plant yn hapus. Fy enw yw Jayne Evans, dwi'n rheolwraig yma yn Glyn Nest. Dwi wedi bod gweithio yn y byd gofal ers 1986 a des i yma o'r ysgol. Gweithio fel gofalwr, wedyn rheolwr cynorthwyol a wedyn rheolwraig. Mae gwaniaeth mowr wedi bod dros y blynydde. Fe'n dechrau sef rheolwraig Residential Homes Act o'r gyda ni a wedyn nath SSIW. Dwi'n teimlo nawr bod na'r adolygiad yn canolbwyntio mwy ar y deilied hytrach na gwaith papur.